Da ni wedi gwneud lot mewn dim lot amser, ond yn anffodus nath ni golli aelod o'r ymarfer, a da ni ddim cweit yna lle oedd ni fod ar y pwynt yma. A rwan mae Owain ar fi'n gwneud pethau'n anoddach eto. Tro yma ta, beth am jyst deud dim copies? Ac os da ni'n neud cock-up, da ni gyd yn neud cock-up. Beth yw'r haf i mi? Carfain? Beth yw'r haf yn rhywun i gallu rhaid? Awr cyn i'r cor meibion gyrraedd, a mae Owain di wneud newidiadau i'r gan. Newidiadau mawr, a mae angen i ni addasu'n sydyn. What have I signed up for? Gymharu ar cychwyn, dwi'n meddwl bod ni wedi newid y dan chydig bach i ddod yn nhw allan o'i cracen mewn ffordd, a mae bob un efo unawd rwan. Dwedyd oed i eto nôl. Mae'r pimp yma, Sam, Iori, Morgan, Aran, Caradog, i gyd o gefndiroedd gwahanol. Maen nhw wedi dod at ei gilydd, a mae'n cyfle iddyn nhw fynegu hynna'n. Yn hanesyddol yng Nghymru, mae cora meibion wedi perthyn i bob dosbarth, bob haen o gymdeithas. Mae canu i bawb. Dwi'n meddwl pres na clas di'r peth sy'n dal pobl yn ôl. Dwi'n meddwl mae'r ardaloedd sy'n siarad Cymraeg yn encourageo chdi i cymryd rhan mwy, dwi'n meddwl. O rhan y rhesymau mae pobl isio canu o ardaloedd gwahanol. Dwi wedi clywed gan mwy na un o'r dynion, does am lot i wneud yn ardaloedd nhw, felly mae canu yn un o'r ffordd i nhw gallu enjoyo hynna'n a gallu cyfarfod, gael cymuned a mynegu eu hynna'n. Fi yn credu bod yn dod â ddim jyst pobl gan y gilydd, ond rhyw fath o unity, bod pawb yn deall bod canu a cerddoriaeth yn bwysig i expreso beth sy'n dod mas yn lle jyst yn cadw fe mewn. Ie, iawn, diolch, diolch mewn. Diolch yn fawr. Diolch am y gwahodd i'r tir lyflu yma. Na, wrth gwrs, honestly, ie. Ie, mor neis yma. Pam nes ti ymgeisio am y prosiect yma, a be di dy disgwyliadau ti? Wel, nes I ymgeisio am y cor oherwydd roeddwn ni eisiau trio datblygu ddim gyda fi hunan, ond datblygu pobl eraill. Fi eisiau cymysgu a adnabod pobl eraill I cymryd cerddoriaeth i'r lefel nesaf, a trio dangos bod cor ddim yn just am pobl sy'n gallu chwarae neu yn pobl sy'n special at canu. I fi, dwi'n gwybod y rhesymau nes I cychwyn cerddoriaeth. O'n i'n teimlo'n unig, o'n i'n teimlo wastad ar ben fy hun, a oedd o'n ffordd positif I rhoi y teimladau yna I mewn I rhywbeth. Be di dy rhesymau ti am cychwyn cerddoriaeth? Fi'n teimlo'r un peth. Mae cerddoriaeth yn rhywbeth sy'n fel... Mae'n fel blanced. Mae codi lan y gitar, chwarae'r piano, jyst yn rhywbeth I fi I fod yn agosach tuag at, so wedyn fi ddim yn teimlo a bod fi ar ben fi hunan. Sut ti'n teimlo am yr syniad o cymryd ffordd o creu cerddoriaeth eitha traddodiadol, sef cor, a newid o dipyn bach? Fi'n dwlu ar y syniad, fi'n dwlu am trio pethau newydd a trio cymysgu pethau lan tipyn bach, ond ie, mae'n swnio'n adarchol, ie. Dwi'n credu fod canu yn helpu gyda iechyd meddwl. Dwi yn gobeithio I cael cerddoriaeth fi mas i'r byd, a dwi yn gobeithio bod fi'n gallu mynd yn bell gyda cerddoriaeth. I'm standing in my room, 'cause I'm waiting for you to piece me back together again. Serious. Diolch yn fawr. Na, diolch, honestly. Na, diolch. Mae'n boi cool, really talentog. Mae chwarae atha 6 offeryn, chwarae teg iddo fo. Dwi'n meddwl wneud o handlo fo'n iawn. Oedd o'n edrych yn really cyffroes I bod yn rhan o rhywbeth, a mae efo profiad gyda perfformio gyda cor yn barod, felly dwi'n meddwl mae'n just yn bach o ffyn iddo fo, gobeithio. Rwan mae'r yrod meirion wedi cyrraedd.
Mae'n amser i'r grŵp brofi eu hunan o flaen cor meibion profiadol. So, da ni wedi newid y trefniant nes i eri chi o blaen. So, os da chi wedi dysgu fo nodyn... Na i chwarae trac i chi mewn eiliad. Actually, oce, so chi'n gallu canu. Dwi'n meddwl sy'n neis chi canu. Dim pwysau gwbl. Beth yw'r hab eb rywun i gallu rhannu? Mae Tywda yn gymeriad calm iawn. Mae'n rhyfedd i bod yn gret. Mae'n dod o egni a cyffro ei hun. A blis dod ar rywun, beth yw'r hab heb neb i gafal dros y taith? Beth yw'r hab heb teithio traeth a 4 traed? Beth yw byw fo calon sydd heb cymryd cais? Beth yw'r hab i mi? Beth yw'r hab i mi? Os yw'r ffron yn glaf o dan eich liw. Mae bod yn cor di helpu fi iechyd meddwl lot, yn ywedig pan ni'n fwy ifanc. Mae jyst y ffaith ni gyd yn dod at ein gilydd a ni gyd yn gwneud yr un peth, a mae amser i treulio da'n gilydd a cael hwyl. Mae'n neis, mae'n really neis, a mae gyd yn derbynnu be ni fel arfer wneud y cor am. So ni fel arfer wneud cor ar gyfer competitions, pethau fel yna. A dde'n neis i gweld y passion o fewn pawb i eisiau ennill. Pan fo cwyn y gwynt am rigau'r coed. Da ni yma yn Aberystwyth, ond tîm o Aberystwyth yn reiddiol na. Na, dwi o'r Bari yn greiddiol, so bach o gwahaniaeth. Be mae profiadau chdi o cerddoriaeth yn olygu i ti? Oh gosh, mae'n meddwl lot amdana i. O'n nhw really... Oedd yr amser o'n i yn cor, full time, oedd yna'n gret amdana i, oedd yn distraction i a lot o pethau. Bach o tough stage pan o'n i tua 15-16, fo sexuality. O'n i bach yn confused o pethau fyna. A wedyn pan nes i dechrau dod allan i pobl, o'n i it's weird. A oedd hyn yn effeithio fi quite a lot. Oedd e just yn nice i cael bod mewn lle fel cor, lle o'n i jyst gallu fod fy hun. A lot o pobl fel fi na fyd. Yw pobl yn dy cora yn ymwybodol o sexuality ti? Oh yeah, lot nawr. Oedd fi'n eitha open amdano fe nawr. O'n i'n bach yn fel dal yn ôl oherwydd fy rhieni, o'n i ddim yn gwybod sut o'n nhw'n mynd i teimlo amdano fe a fy holl teulu. Ond mae'n wedi bod yn gret amdano fe. So, oedd ffrindiau'n haws i dod allan ni, ond nawr allan, happy. A beth yw'r agweddau cyffredinol amdan hynny? Fod yn hollol os mae neb rili'n ddweud lot amdano fe nawr. Dwi wedi cael a few instances da pobl yn ddweud pethau, ond that was bound to happen. Dwi'n teimlo fel mae yna contrast unigryw pan mae'n dod i cora dynion. Gen ti un ochr sy'n teimlo fel di perfformio mewn cor ddim yn cyd-fynd gyda masculinity nhw. Lle ti'n ffitio be di meddyliau chdi ar ôl? Wel, yn ysgol fi, oedd lot o'r boys oedd yn chwarae rygbi, o'n nhw yn neud cor, a nhw wir yn enjoyo fo. I fi oedd e jyst yn gweld boys being boys a maen nhw eisiau neud. Maen nhw eisiau neud cor a gwneud y pethau o'n nhw'n hoffi, nid oherwydd cymdeithas yn gweud o'n nhw methu neud e, neu fel sy'n odd i nhw neud e. Dwi'n licio be nes ti dweud o ran boys being boys, mae hynna'n gallu gael ei wneud mewn gwahanol ffyrdd. Oh, god yeah, definitely. Mewn ffordd anghywir neu cywir. Just, boys being boys, neu be maen nhw eisiau. Yn slo bach dwi'n gweld y vision yn dod at ei gilydd. Mae yna gymaint o gwahanol fatha personalities yn dod at ei gilydd a gwahanol profiadau sy'n beth da, achos dwi'n teimlo fatha dyna be mae'r prosiect ma amdan rhywfaint. Pobl o ffyrdd gwahanol yn dod at ei gilydd a creu rhywbeth newydd, so edrych ymlaen. Dwi'n meddwl bod bechgyn yn ofnus canu, dwi'n meddwl. They don't want to admit it, but I think they're shy, anxious, that people will view them differently. They'll be viewed as, well, I think the main one is hwyl. They'll be seen as less of a man, and I think for some boys who can't do sports
or just want to present themselves in a different way. Mae'n anodd, a felly, oherwydd hynna, mae bechgyn ddim eisiau gwneud o. Oedd i fod yn diwrnod hir, rili hir, ac yn cychwyn oedd o fatha, o na, be di di wneud? Be di di seinio i fyny? O ran sbio'r just maint o geiriau oedden ni'n gorau dysgu, a wedyn nath Owain cychwyn rhoi fatha harmonies i gyd i mewn. Ie, teimlo fel struggle bach yn cychwyn, ond erbyn diwedd, dwi'n teimlo fel gyda ni rhywbeth rili special. Ie, oedd yn gret cael yr hogia côr, yr eirion atyn nhw, jyst rwan, jyst fatha, oedd e jyst yn nadio. Mae'n le mor neis i ganu, ac o'ch chi'n gallu gweld bod yr hogia wedi mwynhau chwarae teg. Maen nhw wedi gweithio yn iddi caled hefyd. Ac oedd pawb fewn i'r broses, oedd pawb yn cyfrannu ac eisiau gwneud yn dda. Oedden ni'n gwybod llawer o ddim byd, mond pa gan oedden ni'n canu cyn cyrraedd heddiw. Ac eisiau'n synnu, wel, dwi'n meddwl gathon ni'n gyd yn synnu ar ochr orau, jyst yn clywed y trac a pa mor broffesiynol oedd yn swnio. Sut ydych chi'n teimlo am fory oedd sydd dath yr ymarfer, ydych chi'n barod amdano fo? Wedi hamro o ddim, mae'n angen run-through go lew. Cresu'r lleisiau bore, chwyd bach o fel, mel lleol. Yn bosib ydyn ni am dysgu geiriau ddod mewn noson. Na, job gwybod y geiriau erbyn fory, ond dwi'n meddwl. Success, lads. Mae'r ymarferion di mynd yn dda, ond mae yna dal lot o waith i ddysgu. Gobeithio bod Caradog yn gallu dysgu'r geiriau dros nos. Dwi'n falch o be mae'r criw wedi gyflawni. Rwan, mae'n amser i bawb fynd nôl i'r gwesty, ymlacio a gael chydig o cwsg. Gobeithio bydd yr hotel yn nes.